Ilitum aphan ekahisap se, eka-neglect labangso. Ilitum kelongdun nangji sot sot ason kelongdundedet. Dolo. Seta hala ilui aphan ingchap dangret akam ave. Buthe la ilitum a-government, ilitum asor, kechaktang la sonni sonthom alam non anta kechunchedet labangso apharmansi, labangso AKA amei ke-form lo. Lasi ladak ke mo pen ihap tumi puson political party alam pen pudam longle, base dam longle, lapen ke dhorom alam chipu longle, base dam longle, lapen ke kaprek kaprek a-mission pata dhorom, labangso dhorom aphan thangnat ta ke-base dam longle. Buthe akenangsot ke ilitum border kedo arat an ke itum chetongpet pen, jakong isi pen ilitum ahavar hapat, longri longpat aphan chinghon nang. Sonthom ason si ladak bilo. Ong pulang, setame main main la sonthom aphansi nelitum AKA atum select. No permanent settlement of pillars on the borderland. Lahelo. No permanent settlement of pillar on the border, no good. La borderline suding along kethirklong along-e nangson setik ke netum vote pipe. Number 2 ke nelitum kipudam ke no police station at Khadkasla, no vote. Khadkasla along police station nangpipe tik ke nelitum vote pipe. Kethom alamthe ke no BOP at Mukrok, no vote. Lake ilitum aphan ikachari hijab na sorkar atum amethang kachechak tekang alamthe aphansi nelitum base damlo. Tarik 10 June achiklo 2019, konathu pen ke alam kevang lone, Khadkasla along BOP kim dam nangpo lo. Nelitum Khermi arong ta idon inut dunlo, ajo herlo, tos eri erkra, kapatikung kongding imik duet an rat dun chipor dunlo. Chira. Kopi kedo si Chomang atum nangkephreda, kopi kedo si nangkephrelong. Ahemphu kedo si kim nang pu kipu kali ma. Tangte ahemphu do te nangphreda kahu ke pisi thangta pu ne. Neli pai nangphreda. Neli kibi along nangtubang. Nanglitum dolo itu. Nanglitum kisu hei bang konde. Nanglitum dolo itu. Dolo ye. Ma dolo mo. Lasi nanglitum dak Umphirmi along pen jongsi, pa, dak pen jongsi strongly isi a-voice damlo pulo tangte, Karbi Anglong ke nohok ta effect po. Pi pulo effect detji ke, Karbi atum adon arap ke, ha, Delhi ke avelo. Karbi atum aron arap ke, Kolkata ke avelo. Karbi atum adon arap ke, ha Chennai ke avelo. Karbi atum adon arap ke, America ke avelo. Karbi atum adon arap ke, London ke avelo. Apotsi, dak jongsi nangli dokoklo pulote nangli hembang, nangli don rap abai, East Karbi Anglong dokok tahai. Nangli lam ade. Komatlo kechokche ke, kechokche ke, itum pen kachethoi dun, arleng itum pen. Lang pen. Rong asar, rum asar, lapen labangso ahavar along kedo, ahoi adui akung kedo arong do-an pen kevang sarmar sarlar, pi apurun, po apurun, mate longri longpat kachinghon kadokave arat. Aphrangsi nanglitum aphan neli, nanglitum longri longpat kachinghon, angdi isi kedo thek, angdon isi kedo thek, phere re pin pen, klardak pen lam kaningje, lam kaningje thek, nanglitum kachingri thek, Labangso aphan neli manpeng pi pen nanglitum aphan kurang pajirlo. Kardom. Kachesong, lake nanglitum arong aphan kachesong chot kali, Karbi Anglong arat apharman si nanglitum ta kachesong. Lasi, labangso kachesong abang, sokpun ame kecho ason kalidet nangji. Ilitum ahavar along kedo athengpi, halason athengmi, ame kecho le chojin ma chomar ardi pik, jutje pik lapuson abang nangji. Lasi neli ningje nanglitum aphan, nanglitum pini labangso kachesong along kevang, pini ladak rong phli arat, mate police station phli arat atum khurpak pen ladak Umphirmi along kevang pen neli theklonglo, labangso kachesong ilitum chunvekji, nanglitum kachesong chot kali, lake rat aphan kachesong, neli ta nangchesongdunji, lapen nanglitum kachesong, ilitum kachesong, kadokave hamphang asong kachesong. Labangso nangpechunpiji, lake nangpechunpipe sorkar atum. Lasi nanglitum kemang ahoi thir thipthepik, nanglitum vote pipe, nanglitum akemang ladak border ahavar arat atum, polling station kim ketik, nanglitum kroikre, labangso akemang abang neli nangtum aphan puthot neli manpeng pitholo, lapen puthot aru kardom. Pini labangso amei along dak nangchetongdunlo Karbi hamphang asong, ilitum ning kachethe Karbi akhei amoi arbung pu ilitum kehok KSA hamphang do-an asong sitame, alanglitum aphan neli kadokave arat ahin pen neli choningri ponji, nanglitum hamphang asong pu chethak thepinra, amuk ke keja KSA, amuk keja KSA pu chipupe pinra, arnisi bak prapjin pa nanglitum inglong pho KSA punon, ri chikip punon, lapen kaprek kaprek pine KSA dolang punon, nanglitum chingvai chingsai pen arnisi vet pini ason arat pen nanglitum puthot, nanglitum akeja pen pangrum tu pen la border ahavar aphuthak nanglitum sorkar aphan kether padopon nangji, lapen kether padoponji pusi neli pini nanglitum aphan ningthe ponlo. Lasi choningrilo alanglitum aphan, neli ningthe, labangso border ahavar keraikom lake Umphirmi aphan kerai chot kali, lake entire Karbi Anglong aphan, entire Karbi arat aphan, Karbi akhei aphansi labangso kachesong pinak pusi nanglitum prapjin pen arnisi arni hot pen government aphan kapachini, sodak pen kapachini, labangso asai deng polo pote government atum kaphere doji. Lapen isi alam ilitum ladak chethanlo, politics alam chethan nangne pu aphi sitame, nahok pen le chethan sita ha kijut ke nangli neli laso alam pichun le dak di. Ilitum ke athak pensi a-pressure pi-un chot, pini ilitum mei dolo, labangso mei government nang nangji. Lasi ilitum pu-un chot di. Lasi nanglitum akemang aphan neli mata pulo, manpeng pilo. To, la border chunche tik ke, dak nong-e songse tik ke, vote pidunde pulo, labangso kemang dak mepiklo, lapen ako nanglitum, non pini ladak chotphrong arat do-an pen, ako penang arat aphan pachini tone abang ke lahelo, ilitum kachetoidun hala konatma non vote kipidunji lang atum aphan, nanglitum pen sitame jirpo jirpi ahin pen, anane dampri dampro chetonglo sitame, mate hat bojar along chetonglo sitame nangtum kethan thu nangji alam abang ke lapuson. Non ephrang pen anke songjapi songjapo, council, assembly along lapen Delhi alongsi chetoidunji pulo tangte, ilitum lapuson chingvai pon nangji, je alanglitum ilitum aphan hor ok pen nangkebai a-leader aphan ke ilitum kroikredet nangji komarli pu nanglitum pen dak pen pachini pon nangji. La-an lote ilitum akemang ason, ilitum kamatha ason, la-an si pleng dam unji. Ilitum along kechokche thepik rat atum along, lake lahelo, tangka dopik abangphu pulo tangte, ilitum laphan thekpik repik, lapen rat asai klem thek-olo pu itum tingkok titi. Lapen thek-o abangphu, re-o abangphu, rat aphan joparni jopadap seta kachepado abangphu. Seta alangli along tangka avedet pulo tangte, alangliphan ingnek choidet titi. Labang non ke klemkledetsi, non aphrang abang ke tangka maha kedo leader aphan itum pinang, seta alangli a-or adur, alangli kedamtang asai amukha ilitum lang pame pensi pinangji. Ilitum lang nangji, ilitum aphan nangkebak, ilitum aphan nangkeron ahor a-ok, alangli konat pen kevan. Lata lang nangji, kachonghu lone, kachonghi lone, mate mo election haidet pen, la Block 1, la Umkhirmi, laso havar ke, neli atum aphan nangpidet pu punon kachejak pen dong tangka kevan lone, lahai ta ilitum kamatha nangji kenangsot. Lapen ilitum jongsi non apor ahut ta bangphu kangvai along ingvai chekhelang, tangka maha pisi jongsi dunbomlang pulo tangte, non ason ilitum akemang ke ningkan 50 aphi ta ilitum chulun-e. Lasi labangso akemang along sitame ilitum lake bang do party aphan sitame ilitum kelang nangji abang ke lahelo. Rat asai alang aphrang pen klemlo ma klemkle ma, lapen hor ok nangkebai labang ke ilitum kroikredet nangpo. Dak arat abang ke border chunche tik abang ke itum vote pipe pulo, lapen ladak arat pensi hala angtan arat non vote kejokdunji alangtum aphan than nangji abang ke lahelo. Eso apharman, isu apharman, mo ove o, ove thomkep apharman, ilitum kamatha nangji abang ke kenangsot apotsi ilitum non pen amatsi chethik nangpo, lasi hor ok nangkebai pen a-leader atum aphan ke itum pidet nangji. Lapen neli puthot pini dak arjap pen kethe abang neli tekang thupo. Non aphrang pini labangso meeting a-news pidet pen aphi sitame, neli puthot neli channel along, KAT News along, puthot neli Karbi Anglong along political leader do-an atum aphan pangrum pen neli arjupo. Kopi apotsi abatai abatai rat atum akemang abang pichun pipedetlo. Labang neli arju. Kedamtang apor ahut sitame, chuning aningkan huri sasai bohong sasai pen aphi, neli Karbi Anglong political leaders atum aphan, mo penap penapdik, ilitum angno vote nangkechohangji atum aphan neli pangrumlo. Halabangso pangrum pen Doctor Mansing Rongpi MLA sitame, border ahavar along leaders atum, mate Karbi Anglong akethe, EM, MP, MAC, MLA atum alongle ave tik ke border thir un-elo pu tang halaso nangtum theklongji. Lasi EM, MP, MLA, MAC atum alongle jongsi border along dolo pulo tangte, bang hala ahoi nangkepet atum theklong pulo ke EM alongle pet nangne, lake MLA alongle pet nangne pulo si ahoi thirji pu tang. Laso alam nanglitum kroi meme ma? Ha? Lake kroi meme alam kalipinlo mati di. Jo lason son. Ilitum along, ilitum kehok a-leader atum abang hala assembly along lam ningjedundedet, hala council arlo along labangso alam peklangdundedet pulo tangte ilitum jonghe le hang taram sita ilitum hang nak titi. La longle philang atum aphan apei ingkai piloma, don atum. Lahai atum pei ingkai piloma itum aphan. Isi ahemtun dimlo pulo tangte pei ingkai chen chete. Ladak buthui buphu hakleng jat ason ladak labangso apei arlo ke chulappo. Lason thakthak si pini arni ilitum Karbi Anglong arlo tame pini arni ilitum aphan pei ingkai pichen thekthe. Labangso a-sentiment apotsi pini ilitum chingrum nangkok don atum. Tangte Kopi akehoi atumlo, kopi akethek kere atumlo, kopi MP atumlo, kopi MLA atumlo. Khei aphan kerai thekthe, havar apat aphan kerai thekthe, MP, MLA, MDC ke, kopi akamlo. Tangte lapuson ilitum aphan hor ok kime pen, ilitum aphan nangpidunbomji ma? Khei pen khei nangparcherbomji ma? Latum itum dundunbom nangpo ma? Lapen Chomang pen, Garo pen, Bihari pen, Bongali pen, itum aphan nangpacherbomji lang ma? Lapuson ilitum chechakbom nangji lang ma pini arni? Ma chechak lang ma rat atum? Neli ke lasi kanangji. Chomang atum ta beha bepar nangpaklem nang, hidi kumai nangpaklem nang, amethang ahok apot papidun nang, klung nangji pu kali. Seta ilitum apai nangpithir pinon, ilitum apai angkang nangrak pichen non, ladak ke ne pai, ladak ke ne puta, nangthik pichen non, labangsi ilitum kenangji. Lasi kedamtang chuning aningkan Karbi Anglong team atum ladak Umkhirmi kapathu along klam along ilitum aphan kechak tekang alam pini arlo ma rat atum. Halabangso alam pini arni anta, halabangso a-reply pini arni anta Karbi Anglong arle kethe atum nangchak jongjong pathuvok labangso alam, labangso alam papalam det. Labangso alam apot pini arni nelitum akahoi pen rat aphan kapangrum nangkok ke lahai lo. Jongsi kedamtang aningkan labangso alam chak Khadakphansala along police station nangpipo, nangkimpo, Mukroh along BOP nangkimpo, lapen development ason ason, tovar daru tame, me lang tame nangpipo. Labangso alam chak pini arni anta ison nat ke kipipleng avedet. Jongsi peplenglo pulo tangte alangtum aphan labangso alam ilitum chini. Jongsi nangpiplenglo pulo tangte rat atum ahirjume pen kelongthuji. Kapathudun along tame alangtum haibomji. Jongsi kali pulo tangte ilitum aphan akechak alam ilitum ta pathang kok tu. Alangtum akari akam ilitum tame papleng longledet tu. Jongsi ilitum akari akam labangso ahoi along pillar nang-e thekthe, police station nangbi thekthe, development ason ason nangbi thekthe, lapen Mukroh along BOP nangbi thekthe pulo tangte, non kelongji election ke simetang detsi pulo election ke nangpi. Mapi ma rat atum? Vote pi ma rat atum? Jongsi election thurji pulo tangte labangso alam ajat aparty le nangdun tame, ajat aparty le vang tame, labangso akam jongsi nangpithun thekthe pulo tangte election ke vang tame seta nelitum nangpithun the. Election nangpi thekthe. Kedamtang Mulaber polling station ke, Mulaber along kali, Pisir alongsi dolo, Pisir along pen Chomang atum nangphlung phitlo, Mulaber. Mulaber along tame non vote jokjedetlo, Chomang atum. Karbi atum si hadak vote jokchot. Kopilo kevethek? Kopilo kevethek? Thangta vethek. Netum pada nangpinon, vote nangpi thek pulo tangte. Vote nangpipe netum ke, pima neli biji neli non. Nangpithi aji ma? Netum Karbi akhei pu nanghok hede aji ma? Pima neli biji, neli non, Karbi Anglong arle kethe atum. Seta netum labangso akam nangpichun pipe tik ke, netum ke vote nangpipe jat lahelo netum asimelo. Pi apotsi Chomang pen netum charbu nangverlo? Pi apotsi Bihari atum pen charbu nangverlo? Pi apotsi Bongali pen charbu nangverlo? Tumpreng along, Nagaon district along ahoi pen alam, pi apotsi charbu nangverlo? Pi apotsi Nagaland along ahoi alam pen Naga atum pen charbu nangverlo? Pi apotsi Meghalaya pen Chomang atum pen charbu nangverlo? Chomang atum ta hinone, Karbi atum ta hinone, hem isi, dhorom isi, Khei isi Inglong aso ejang. Pi pusi nangpacharmu lahelo. Karbi Anglong arli kethe atum, minister atum, MLA atum, MP atum, kechokche apot kalima. Ahoi adai atum aphan nangthik pinon, paining kai pichanon. Chomang atum aphan nangpachini daknon. Je ladak anke Karbi Anglong lo. Ladak anke Assam kejutlo. Ladak anke Meghalaya kejutlo. Nangpachini daknon nelitum aphan. Jongsi nangpachini dak thekthe pulo tangte, non kelongji election ke nelitum akahoi pen akemang rat, nelitum ahoi atum aphan nanglang thekthedetlo ma nangtum. Jongsi nanglang thekthe pute surrender daknon. Jongsi nangpi un-e pute pudaknon. Netum do aling doji, dam aling doji, dam aling dam doji. Mane itum Karbi akhei kalima, Karbi Anglong team atum alam chak pen langdam tangte, netum chokpiklo. Sar Tuliram Ronghang aphan ta, Rina Baideo aphan ta chokpiklo. Seta pini arni ketheklong kopilo? Piyo piyo pen abangke, ahoi abangke, Karbi Anglong 10,000 square kilometer do, out of 10,000 square kilometer ke pini arni 8,000 bak si victor do don atum. Tangte lapuson ilitum duklit bom nanglang ma? Ahoi nangchikom bomlo. Longri amikri pini nangli bomlo. Labangso longri amikri kiven je kai komatlo don atum. Pini le, pini arni labangso longri ke kaningri. Komatsi labangso longri kaningri apot kirai dunji, amikri kivenji, nangli pen neli chot. Jongsi pini arni Karbi Anglong team atum ladak Khermi lapen la polling station phli arat aphan nanghon duk pulo tangte, lahai hui development ahormu nangpinon nelitum aphan. Karbi akhei chingthur nangji pulo. Kopi apotsi Mukoilum along Central School ta pini arni patang thekthedetlo? Rat ta chingthur nangji pulo, Karbi akhei paphrang bom nangji pulo. Ladak bang akhei ave, Karbi akhei angsi. Pi apotsi labangso school nang pin patang thekthedetlo? Chomang atum Meghalaya pen labangso scheme, urban road labangso scheme pen nangkeklem, Karbi Anglong asor pini pi apotsi chinidundetlo? Lahai ameri hi apu santa katharle lapa, Karbi Anglong asor pi apotsi chelang thekthedetlo? Lapotsi pini arni pen itum sime tanglo. Jongsi lahai akam nangpapleng pi thekthe pulo tangte, next election ke netum ke vote ke nangpi thekthe la ke ningje daklo lapen sime detlo netum la polling station phli arat ke. Lasi neli ekdom dong alam ningje jesi, lasi neli lam ke ton ko. Kardom.